Shalom. Selamat hari Minggu ma dihamu amang dohot inang nama ibadah di bagas tabi horas tapuji ma tuhata mare dehita sian buku ende nomor 581 ayat 1 ayat 2. Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, natu mo palangit dohot tanoon, amin. Songono dohata ni Tuhan Yesus, martua maaka na mawas male midahati goran, ay pabosurondo nasida. Martua maaka na yastondi, ay idaon nasida do debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di buwan wagidjang upang idohami tuho sailehon matuhami tondi dihasitongan dohot dame asataka subotohami nalomoni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasagugo nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Marende hita sian buku ende nomor 216 ayat 1 ayat 2. Sian kibarku, selain
pangihon ma patik di debata di minggu papituhon dung Trinistatison ima patik pawaluhon. Patik pawaluhon unang ho manakko dia dolapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mandobo hepeng ni dongan jolma. Manang mambahen bisuk-bisuk mangalas sumpon boniaga. Ikon di pagadaon ni rohatta do arta ni dongan jala siramototon. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulau na hombar tupatikni. Amin. Mari de hita sian bukuende nomor 796 ayat 1 ayat 2. Huriani Tuhata di bagasan roha na hohom tatopo tima dosatta na godangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala na bonar para si jala partalup ni roha jala na basar doho sai marpanguhala hima roham midahami dibaheni sai se sama sude dosa nami dangadong nahu pasangahon hami dukon ni asini roham hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pasangahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apu lima hami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Ala ni pangalosiota do umbahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitean ni hasonangatta. Jala binahan ni bugangna malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende hita sian bukuende nomor 715 ayat 1 ayat 2.
hatani debata turpuk di minggu papituhon dong Trinitatis-on. Imana tersurat sian sada Musa 32 ayat 10 tolu 1 ayat 20 sada maresponsoria mahita. Laos marburngin di sido ibana saburngin nai dungi di pambuat ma nasa na dapot tangan na bahen silean-lean tu si Esau hahanai. 200 habing boru-boru, jala 20 habing tunggal, 200 biru-biru boru-boru, jala 20 biru-biru tunggal. 30 onta panusuan rapdohot anakna, 40 lobu, jala 10 jonggi, 20 halode boru-boru, rapdohot anak 10. Dungi dipasah ma tutangani akana posona, puli be saparduan, jala didokma mandok akana posonai, pajolo hamu ma taripar, jala marholang-holang bahe kamu saparduan. Dungi ditonai ma parjoloi ninna, molo pajupang ho dohot dahahang si Esawi, jala disukuko naposoni ise doho, jala tudia doho lao, jala ise nampunaon akana dijolom. Dohonom muma si Jakob naposomido napunasa, si lehonona doli tinongosna tu rajaku si Esawi, jala ida ihut dohot ibana di pudinami. Suang songoni ditonaho do tuna paduahoni, dohot tuna patuluhoni, dohot tu sude akana mangadu akaparduani ninama. Hatakon odeng madok hamu tu si Esau, molo tung pajupang hamu dohot ibana. Ihut di pudinami dohot si Jakob naposomi, ima dok hamu, ainina rohana do, padekan wadok turo rohana marhite-hite si lehon-lehon di jolokku. Dungi ipe asa idauku bohina, anggiat mira bohina marnidaau. Jadi tari parmasi leho-lehoni di jolona, marborngin dir pasaroani yang go ibana saborngin nai, ima sahatna. Martua ma akan atu mangihon hata ni debata, jala naum peopsa. Amin. Mari dehita sian bukuende nomor 652 ayat sada. Taha tidak pon maha porsiaut tai, songon ahina tidak pon didongata saha porsiaun, disandok pertibion, rap mahita mandok. Au porsea, di debata Jahoba, ido ama, pargugu na suatu dosan, na tumo palangit dohot tanoon. Au porsea, di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tibunuhon si Maria, nagabe-gabian si Anton di porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na berdit di panghuman silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubuan na toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di simai bana pa mulak sogot tu tanoon
manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea, ditondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panialak Kristen akan na badia. Dohot diasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tapi gima tikting di minggu ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita sude ruas ni huriata. Tabege ma tikting di minggu ta sadarion. Na parjolo. Tikting na meragam. A goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu papituhon dung Trinitatis. Jala topi ni minggu ta ima hasadaon dohot hadameon di bagasan Tuhani atau kesatuan dan damai dalam Tuhan. B. Parmingguon dohot pertangyangan sektor. Marhite tiktingon pinabotohon matuhita, hobartu surat penggembalaan nasian opui eporus dohot pareses HKBP distrik 10 Medan Aceh. Iman namarhardomuan tu perminggota di minggu sadarion tanggal 10 Juli 2021. Dang boy taulahon permingguon di bagas gerejaon songon nasomal. Di siala pangotak ni pandemi COVID-19 nasai lamar tabba godang di masyarakat na terpapar. Mardomu tusi na boy tapatupa perminggota sadarion ima holan ibadah live streaming di pukul 7 WIB bahasa Indonesia, pukul sia WIB ibadah sekolah minggu dohot pukul 10.30 WIB bahasa Batak. Jalaboy matai huton marhite-hite YouTube channel dohot Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Jala pinabotohon matu sude hita ruas ni huriata di hari Minggu nanengro tanggal 25/2021 tapatu paut tamamuse permingguon di bagas gereja tahun songon nasomal. Jadi di minggu nanang roon pertangyangan sektor tapatu pado di bagas gereja dohok di gedung serbaguna. Hobartusi pinangido mah haradiota lau madohoti pertangyangani. Jala di mingguon khususnya di hari Rabu tapatu pado marhite-hite virtual Zoom. Jala margati soring mai di ganup minggu. Pertangyangan sektor di bagas gereja Gedung Serbaguna lantai 1 tanggal 21 saat tanggal 27 Juli masuk pukul 20 WIB. Hari Rabu di gereja virtual Zoom nani dohotan ni sektor 2A, 2B, tolu A, tolu B, dohot sektor walu. Di hari Kamis di Gedung Serbaguna sektor sada A, sada B, dohot sektor 4A, 1, 4D. Hari Jumat di Gedung Serbaguna, sektor Pargodungan, 4E, 5, Onom, dohot pitu. C. Tikting na naing merbagas. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma, Poltak Kristian Pangaribuan Sarjana Ekonomi Akuntansi, anak niamata situa Dr. Andus Tangson Rudolf Pangaribuan MPD, tubuh ni inata Nurmala Borusianipar, ruas ni huriata sian sektor tolube, dohot oroanna, Dr. Donna Dewi Sartika Boru Sirait, Boru niamata Kompol Jono Sirait SH MH, tubuh ni inata Eli Haryanto Boru Sinaga, ruas ni huriata sian sektor tolube. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 24 Juli 2021 di HKBP Resort Tanjung Sari masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Kamis tanggal 22 Juli
2021 mulai pukul siawi di ruang konsistori. D. Nasorang. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2021 di basa-basahon tu hatta sadada dana boru di keluarga Niamata Asinaga inatai boru sitanggang sian sektor opat D. Hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Ruas nataba. Mulai Minggu sadarion gabe ruas ni huriata ma ima keluarga na parjolo amata Jimmy Panjaitan inata Elister boru nainggolan rap dohot opat yanakon nasida ima Michel Panjaitan Marco Diapari Panjaitan Obit Margaret Panjaitan dohot Ivan Aurelius Panjaitan nasida Pidasian Huria HKBP Pertahanan Resort Saroha Medan. Alamat Gria Asam Kumbang Blok G nomor 21 Medan. Masuk sektor opat D. Napaduahon amata Arwen Damanik inata Marito Dewi Situmorang Pidasian Huria GKPS Haranggaol Resort Haranggaol. Alamat Jalan Pelamboyan 5 Merpati Ujung nomor 5 masuk sektor onom. Horas Madinasida Jalarak Mahita Mamuji doho pasanga petuhani marhite aka ulaun di huriat taon. Ruas Namoru Manang Namoding. Na parjolo na di hari Selasa tanggal 10 Juli 2021 nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima amata saur mangisi sinaga manang opuhan sendoli tutup umur 76 tahun. Nah hinabaluhon ni inata de boru pangaribuan opung Hansen boru. Alamat Jalan Cempaka 2 Komplek Pemda tingkat 1 Sian sektor Sada A. Napaduahon. Nah di hari Kamis tanggal 15 Juli 2021 nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima inata Sofia boru manurung tutup umur 77 tahun. Nah hinabaluhon niamata Waldemar Simbolon Nahinan. Alamat Jalan Serimpi 4 nomor 8 Medan Permai Sian sektor 5. Tatangyakon ma anggia tumibu tarapul keluarga na tininggal honna jala toktong di pargogo itu hatta. Papungu pelean paupaton tu pembangunan ni huriata. Di minggu nanaengro tanggal 25 Juli 2021 di sude permingguota patu pauta do papungu pelean paupaton imalau manupahi pembangunan ni huriata. Sermon perhalado di hari Selasa tanggal 20 2021 di patu pahuriata do sermon perhalado masuk pukul 10 siawit jala maringanan di bagas gereja pembartusi pinangido matu sude perhalado asaretaro mendohoti acarai jalan marsitutu mangulahon protokol kesehatan. Napaduahon Dewan Diakonia Pangapulion. Di minggu sadarion dung minggu siang di patu pahuriat tado Pangapulion tu bagas ni keluarga Kahasianipar AR boru Panjaitan Nahinan. Alamat Jalan Garuda Komplek Polri Sian sektor onom. Naning luhon ni perhalado nago tingki inang Diakonis Riana Sinaga Esos pinangido ma tu perhalado doho ruas ni sektori asaret tamat dohoti acara Pangapulioni. Parhepengon taida ma di laporan keuangan aka pilihan bulanan perpuluhan dot aka hamoliateon dia kana masuk do pedi tik-tik sadarion di hari Minggu naneng Roma di tik-tikon mauliate ma di sude ruas napasahaton pilihan bulanan dohot hamauliateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulangan huria lam ditabai tu hatama pasu-pasuna dihita saluhuna. Shalom horas marihita saluhuna tapasada rohata martangi yang mahita mauliate ma disobahor rohanami ale Tuhan para siroha jala pardenggan bahasa disude asli roham nama ngiring-ngiring pargumbinton ningolu nami
Dileho ko Tuhan dihami ho sa hanguluan. Tarumo bimali Tuhan hahipason. Boy hami taripar Tuhan, tuminggu papituhon dung trinitatis sadarion. Ima dinalaho mamuji pasangapon guarmu nabadiay. Nang petuhan melalui live streaming. Tuhan debata amanami para siroha. Di bagasan tikion ale Tuhan. Di bagasan uduk dohot serep ni roha. Buanun nami ma negaraon tuadopamu ale Tuhan. Di masa pandemi COVID-19 asiroham ale Tuhan. Au pema COVID-19 ale Tuhan tu laut parasian mi. Nungatung masay godang ale Tuhan dongan nami na terpapat COVID. Sampai aguan hosa ale Tuhan. Ale Tuhan nabapur semahami tujolom. Dongani mahami ale Tuhan. Leo dihami hagogon. Leo dihami Tuhan hapor siaon na mangulu. Asa tok kami ale Tuhan. Marsigatung tuho. Manang aha penamasa di ngulu namion. Sahat di homa hami ale Tuhan. Tatap manegara namion ale Tuhan. Tatap huriami ale Tuhan. Asima roham di hami. Nung hatung masay lomos rohanami Tuhan alani pandemi on. Dang boy hami ale Tuhan bebas mangulahon akaulaon nami na maragami. Suaksongoni ale Tuhan dang boy hami marpungu di bagas jorom na badion. Lau mamuji pasangapon guarmu na badiay. Hasi maroham ale Tuhan. Palua mahami san pandemi on Tuhan. Dibotoho Tuhan. Nunga dibahan pemerintah tindakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat. Lau memutus mata rantai penularan COVID-19 siai. Alai hurajumi hami ale Tuhan. Dang tuk tindakan ni. Lau memutus mata rantai anggoso mardongaton ho. Atok Tuhan. Oh mana masuk negara namion. Oh mana masuk huriami Tuhan. Asaboy hay mardami sona la mangula siulaon nami dohot mamuji pasangapon guarmu na badiay. Suaksongoni ale Tuhan huboto hami. Nang akayan akon nami na di bagasan parsikolape. Tong Tuhan terbatas na sida lao mangguruhon pengetahuan sesuai dengan jenjang pendidikan mereka. Asiroham Tuhan. Pasu-pasu akayan nakon nami. Asang giat gabe jol manahaseay na mabiyar midaho. Suaksongoni male Tuhan tong dobonon nami apala di bagasan tikyon. Ipatupa negara nami do perekrutan manang penerimaan CPNS. Tuhoma hupasahat kami. Saluhut yang nakon ni ruas ni huriam. Nama dohoti seleksi penerimaan calon pegawai negeri sipil Tuhan. Ajari nasida. Leho torang ni pikira di nasida ale Tuhan. Suang songoni server ni pemerintah Tuhan. Anggiat boy berjalan dohot dengan. Nuaik pele Tuhan. Tong dobuanon nami. Yanakon ni dongan nami. Amang sintua tangson pangaribuan dohot inang Boris Yanipar. Ima anak nami Polta Kristian pangaribuan dohot oroanna Dona Dewi Sartika Boris Sirait. Dinamar sakap nasida ale Tuhan la mamuka pardongan parsaripeon di tanggal 24 Juli 2020 sada naroon. Kupasahat tami ma di bagas yang nami tuho ale Tuhan yanakon nami. Asa ho mana majongjok kontongan di bagas nasida. Asang giat rumah tangga na berbahagia.
rumah tangga na marhasonangan na sida ali Tuhan. Jalan na tahu mamuji pasangapon guarmu na badiai. Pasu-pasu ali Tuhan acara demi acara di tanggal 24 asa anggia Tuhan boy mardalan dohok dengan lehon hahipason di kedua belah pihak. Mau liate ma Tuhan diho. Suak songoni ma ale Tuhan bonon nami do di tangyang nami. Di naung di basa-basa hoko sadada dana boru di keluarga ni ama nami. Amang sinaga dohot boru si tanggang. Pasu-pasu mali Tuhan dak danaki. Anggiat ibu-ibu magodangi ale Tuhan. Asanggiat dak dana si palas rohan na toras na ibana. Jalan na si oloy azar na toras. Tarlumobi ma ale Tuhan. Si oloy ho Tuhan debata ama nami. Pasu-pasu sangsong na toras na Tuhan kesehatan na. Lehon akar rezeki di nasida ale Tuhan. Asa boy nasida ale Tuhan ban pundumuduhon dak dana na pundalo mahmu di tonga-tonga ni keluarga nasida. Suak songoni ma ale Tuhan. Adong sian ruas nami Tuhan nang jumolo jinom tu adopanmu. Homa ale Tuhan na mga lehon ketabahan. Homa ale Tuhan pangapuli na sumurung di sude keluarga na tininggalhon ni dongan nami asiro ham ale Tuhan saha di tanganmu ma nasida. Saksongoni ma ale Tuhan dia kadongan nami ruas ni HKBP Resort Tanjung Sarion molo tunga adong na lagi marsahit napea di podomanna manang napea di rumah sakit Tuhan Roma homa dulu nasida ale Tuhan. Pasu-pasu maubat doho si panganon. Suak songoni nang tim medis na merawat akar wasmi Tuhan. Asang giat marhitei malum sahit siapa matang nasida. Jalaboy nasida ale Tuhan ditiki-tiki akan aengro. Ro tu bagas joromon lau mamuji pasangapon guarmu na badiai. Atong Tuhan satu kenai nang marsaringar masuaram di tengah-tengah nami. Imananayang pinasahan ni inanami inang Bibel Pronet Tibur Silaban pasu-pasu na posomi Tuhan. Asabuy tolhas baritam nauli di tengah-tengah nami. Asabuy ele Tuhan huwatu si hami. Gabe buhal nami di namadalani ngolu-ngolu ni ari nami. Pasu-pasu nang hami Tuhan. Pardosa nagodang do hami Tuhan. Jot hami mangalaosi hatam. Alani Tuhan jumolo hami urasi sian hado saon nami. Asa talup hami di adopamu. Ro mamuji pasangapon guarmu jala mangido pasu-pasu siako. Asima roham Tuhan di hami. Oloy ma pangidoan namion. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 120 tolu laos tapapunguma pilihan sadaa dohot sadabi.
nami na marhabangsa di Banua Gijang. Dipuji rohanami maho Tuhan didenggan di basam na pasadahok kami aka petugas di ibadah minggu obason songonin ang akar ruas ni huriam di tonga-tongan nya kabagas rabdohot aka keluarga. Ima Tuhan na majalo hata hanguluan sian ho marhite de nami tangiang nami dohot barita nauli nang tangi honon nami na mga leongo dolas ni rauha di hami. Atong makuling maho Tuhan nung ngarade hami tumangihon suaram. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, jalo matangiang nami. Amen. Shalom amang inang, parjolo tapasaha tu debata, ala totong dope dilehon tiki marpungu di hita, walaupun ala ni situasi PPKM darurat nang penatupan ni pamaretata, sehingga songon naholang hita beribadah atia kamangkenang hami di bagas garejata hamu salutna ruas ni huriata rabdohot parhala dan huriata rabdohot keluarga itu ngatongan ya kabagas tabe nang pe songoni alai jonok sada do hita di bagasan tuhata horas ma di hita kamangkenang tajalo mahata ni debata ima na tinotopon ni huriata HKBP sian Efesus 2 ayat 10 sada sahatu ayat 22 hujaha madihita takasma tapahutihut dibaheni hamu si pelebeguhian natargoar naso parsunaton digoar akan nasomal di dok parsunaton na pinatupan ni tangan disibuki ingot hamuma dang parjabar di Kristus hamu ujui di balian ni harajaun Israel do hamu jaladang taruli diaka parpadanan baga-baga swada sihirimon jala swada debata di hamu di tanoon alai anggon waeng di bagasan Kristus Yesus do hamu jala daope hamu na jolo gabe di pajonok mudar ni Kristus sido hamu waeng ay ibana do pardamiata dung di pasada na duai jala ditatangi dorpi parholangani ima hamu suoni ay di bagasa daging na do di loha ibana patiki ima akatona dohot aturan asa ditopa di bagasa dirina na duai gabe sada jolmanay baru pajongjong dame jala di padenggado na duai di bagasa daging na nasasada itu tu debata binahen ni silangin ay di sido di pusa ibana hamusuoni dungi Roma ibana mamaritaho dame di hamu akan daw dame nang di akan jon ay marhite ibana adongdo dalan manopot amay dihita na dua ragami di bagasan sada todi asadada be akapay solat manang pangisua hamu akadongan sa harajaon raphon akka nabadia do jala dongan sabagas ni debata ay di pauliuli do hamu di atas ojahan ni akka apostel dohot panurirang Kristus Yesus sadiri do batu parsuhi-suhi disi di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jalalam gada gabe joro nabadia di bagasan Tuhani di bagasan ibana do nang hamu rap di pauli-uli gabe parmianan di debata di bagasan todii ima sahatna dihamuna kamanami dohot inanami didok di ayat 14 ibana do pardameata ibana na didokna ima Yesus Kristus na padameho debata dohot jolmai
asa debata sadiri pada meho dirina tuhita jolma. Dada songon pardamian namasa di tonga-tonga ni Portibion. Songon nataboto somalna molo adong dua halak na marsalisi manang na marmusu pacupang manasida dihatai ma sihataan mardame ma nasida jala somalna di paujung ma marhite dos nitahi ima naginoranna leanau asa huleoko. Jadi masih padosan masih parlehonan gabe cupang ma pardamaian. Molosoi adong dosongonon muse molo adong parporangan. Totu adong manamonang adong ma natali. Masa ma pardamaian. Alai laos nataluido manggarar tunamonangi asa di paujung parporangani mardame mahita ninna. Alai adul asindo pardamaian na pinatupan ni debata. Marmusu debata do jolmai dung badabu jolmai tu bagasad dosa. Dosa iba mabahit dang adong be parjupangan. Diuji donyan marhiti akapatik. Diuji do marhiti akka aturan. Diuji do marhiti nang akka uhum. Jalalas diuji do manongos nang akka panurirang laho manggarar utang ni dosai asa malua sia dosai asa boy muse saur dohot debata alai dang tuk jolmai mangulahosa alani ima diukap debata ma dalan nai baru asa saut mardame debata dohot jolmai dilehon ma anakna makokop hita tu hamatian di bagasan silangi. Dilehon anak nai makokop hita di bagasan sitaononi. Laho manggarar utang tam. Asa saut mardami. Jadi nuai ngamanginang. Nunga mardami hita dohot debata. Jadi macayar gado pardami atai. Ima marhite mudar ni Kristus. Marhite silang ni tuhatai. Marhite pakokopon nai. Marhite dirina di lehon tu hamateani asa mardame hita. Ido natabereng di tonga-tonga ni turpuhon hamuna kamangkay nang. Di patupa debata pada meho dua bako parugamoon. Nasala nunga tajahan akiningan ima na mangihuto tuhani marhite patik dohot aturan. Ima halak Kristen Yahudi. Na merasa hebat, na memaksakan kehendak, na merasa mangolu di bagasan aturan, na mangolu di bagasan haporsyaw, na mangolu di bagasan akka adat istiadat. Alai nasada nari ima di luar ni Yahudi, ima naso manghuton aturan-aturan ni halak Yahudi. Diuji do naing pabongoton. Naso adong aturan na masuk tu aturan. Naso adong patik na masuk tu patik. Anggiat boy marsada. Alai dang tarpatu pasa. Dang boy masa. Dang boy rap nasida laho bamuji. Laho patupahon akan adenggan di tengah-tengah ni ngoluna. Alani ido. Di padame debata jolmai tu jolma. Halak na mangolu di patik. Na mangolu di aturan dohot na mangolu di patik dohot aturan ni gabe mangolu di bagasan Kristus. Alani do hamu akamangkay nang argado pardamaian na adong di hita. Dada pardamaian na gait song namasa di tonga-tonga ni Portibion. Dang pardamaian jololean au asahuleak ko. Alai pardamaian pengorbanan di Kristusido. Jadi pardamaian ni adong haradion berkorban, adong haradion majakon, asalam une, asalam dasit. Jadi hasadaunnya kana porsea ikon rap mardala tujolo. Borhat tu parsaoran,
borha tu perpunguan ni nabadia di bagasan Kristus. Jadi parsaurata parpunguata kamakainang ikon di bagasan Kristus jala ikon ibana mian di bagasan hita. Amanginang bohado hita di partikianon lahu makangoluhodi. Songo dia ma carata, dia masih bahenota lahu patari dahoni di pasa pandemi Covid sapusia na tadopi nuaingon. Ida hita manuaing akamakenang nungaro naduk dok tutonga-tonga ni potibon sada todi nai baru naso di halo mohon manangisepe. Dang di halo mohon alai iko dihangoluhon. Dang tahalo mohon alai iko tadopi. Dang tahalo mohon alai iko mampu hita menghadapi tantangan na masa di tonga-tonga ni partikianon. Jalanunga akadong padohan na jujuk tabigi paholang majo dirim sia dongamu nina. Paoru majo parjupangamu doho dongamu. Unang majo marpungu-pungu jangan kepada datang dulu berkerumun-kerumun nganina. Unang majo pajupang dot aka keluarga. Sasitonga dang tahalo mohonon hamunaka mangkenang. Alai ikon adopat tadui. Dang lomoro hata alai ikon masa di tonga-tonga ni parnguluta paholang diri tua kadongan. Alai anggona dumok dok taida alani todi ni jamanon nunga tarida aka todi curiga ati aka mangkenang. Nunga tarida aka todi namar sura-sura. Naung roti bagasan diri ni torop jol madia me aka mangkenang. Ati naung hona do ibana. Hupa holang madiri kutibana asa unang hona tuau ngain nakan. Ngatur tayo ko apalagi mulo taber sa sahalaki lau tu dia mardalani lau mardalani tu satusan lau tu pesta lau tu dia berarti ngahonaon. Iko kupaholang madiriku siya di bana asa unang hona aunin. Ati nang ngadonggo di sanwaing dang lau be tu si sotung gabi hona aunin. Nunga di bahen sahiton nuai kita nuaing parsirangan ati akamakenang. Ima jorbut ni sahiton lam do jol matu jol mai. Behama hita patupahon hasadaon. Bohama hita patupahon hadameon. Di tonga-tonga ni partikiata sonarion. Amanginang beta ma tapa jonok dirita tu debata. Tapa sobok ma dirita tu debata. Di bagasan ibadah doa dong hadirion na mangargaho kita. Na mangargahon akan na tersisih. Na mangargahon akan na terisolasi. Na mangargahon akan na tertindas. Na mamutarhon parsirangan. Na mamutarhon parbulak-bulatan. Na mamutarhon parmusuon. Asa mangulu di bagasan holong ni roha. Ujungna tarida ma. Panadayo diri di tonga-tonga ni hita ganuk. Gaya betarokom maah. Nang pesongoni nama saon, todi ni nama saon, todi ni jamanon, dang donga be di sura-sura ate, dang donga tabe ta curigai, alai nungara maboto hina porsuk ni nama saon, gabi tado matu dirita, tiki pajupang do donga ta sojo bah unan jojono kotuau, sojo bah mol pajupa kita unang marsijalangan da, asa unang hona ati adong marsahi tau. Ati nang hona daw asa unang hona ho. Jadi saling melengkapi, saling masyatusan, saling masjamot to diri nabi. Ati dang masih curiga be alai nunga masyatusan ilo tahate aupe ati hona sotu kona tu ho. Hope ati hona sotu gabe hona tu. Jadi dang patu pa akaju ni rohani doang abe ati kama kenang. Dang gabe bawen hacim ni rohani doang abe. Dang patabas hai ni doang abe. Karena kita sudah banyak melihat, sudah jatuh ke timpa tangga juga ya. Ngahona dong ngatong pamana, ngahona imana pang. Unang jono kotusin kan. Atur sa julun jawna ya di bana mardalan. Una sani mardalan. Sana duho sana saja munsian ho inda kan. Patar si panganon na pisipata ngahira songonna lebih-lebih dari penyakit kusta yang kita alami sekarang.
Akhirnya ketika itu terjadi kepada diri kita, ketika kita mengalami suatu penyakit, gabe down, itu kan namanya imun menjadi turun. Gabe hirana tersisihkah kita, nunga terbebak kita tambah beban. Alai mola nunga masyatusan, menjaga diri dan membangun diri masing-masing. Akhirnya gabe masih jamoto diri nabi asa unang raphona alai rahipas ati akama kena. Dan gabe mabayan haci ni roha di dongan, dan gabe mabayan juk ni roha di dongan, dan mabayan gabe moru imun di dongan. Tapi bagaimana marhite-hite ya kamainang, bagaimana kita saling natau pada mehoma dalulu yate, natau pasadahon, natau mabalas ni roha, unang mamabayan akajut ni roha ni akka dongan alani i margogo mahita kamakenang. Pinarguguan ni todi parbedi asa jupang hasadaun dohot hadameon di bagasan Kristus songon topik ni minggut tasadarion. Hasadaun dohot hadameon di bagasan Tuhani. Jadi artina asa jupang ya kamanang ikon Kristusido bahasa dahuk kita. Ikon Kristusido pada mehuk kita. Mari kita semangat menghadapi COVID supaya kita sehat. Asalas rohatta marhiti asini rohani di mata. Jadi asini rohani di mata na paluhuk kita te. Dan margogo behita sian gogo tasandiri. Sian hamalot tasan haboyota. Tapi anugerah Tuhan mabaik kita gabi margogo marsada nadaw hiapi gabi dokor akingani jonok. Di pasada hita, di pajonok hita, marhite-hite mudar ni Kristus. Jadi, dang marhite-hite akan di portibio pasada kita, alay turpuk jami tau paingotok kita, di pasada hita, di padame hita, di padomu hita, holan alani mudar ni Kristus. Jadi, dak kita rotu tuibana alay Kristusido rotu tonga-tonga ni persaurata. Kristusido turun sian habangsa habadion nai. Kristusido berkorban. Di haup na silangi manaon na hacit Tuhan matean holan alani makokot pita alani ma ikon natao paululihon natao maban akan nadenggan las ni roha majupang di tonga-tonga ni nguluta nangpe sedang kita menghadapi PPKM darurat alai ketika kita taat akan apa yang dikatakan oleh pemerintah dikatakan oleh pengumuman sa tonga-tonga kahuriat tapi di sido hita nangpe berat ati akama kenang pasti berat. Allah memang sudah berdampak ekonomi juga, kesehatan juga, keadaan akan berpengaruh, berdampak sekali. Alai demi kesehatan, kenyamanan tong-tongan nguluta ikon dang tarpangasau kita begugut ta alai tapangasahom matuhata asa mergogo hita, asa sehat kita, asa semangat kita madalani ari-arita asa gabe jupang parsauran dadenggan dot holang di bawah keluarga jala marsangap tuhata di sude perdalanan ni nguluta. Amen. Martangyang mahita. Alere batama nami na marhabangsa di Banua Gijam. Dipuji rohanami maho di bagasan Arianon. Didenggan di basam dot asini roham. Na pasadaho kami radot aka keluarga. Na pasadaho kami nang dohot aka tim pelayan di minggu pukul 10.30. Asima roham Tuhan, pasu-pasu maede nami, pasu-pasu tangiang nami, pasu-pasu barita nauli nang saur di tonga-tonga ni para mingguon nami. Na di gereja nang di tonga-tonga ni kabagas na sidabi, mula tungadong pini tonga-tonga ni pardalanan. Loas ma Tuhan, naung di urasi hodo hami, marhite-hite mudarmu na argai, na durus di hau pinar silang, nama naon jalan na mulak mangulu ho Tuhan holan ala ni hami nunga di pasada ho hami Tuhan mardami hami dohoto alan ito pamarohana yas di bagasa kami asa tung patau hami laho mangulahon akka hadameon mangulahon akka holong ni roha asa tarida Tuhan parsauran narosu di bagasan ho alay jojo Tuhan masiol hami di akasa daun alay pabahenan nami tindakan nami dang marsada. Jojo hami Tuhan asa totong manguli bagasan holong alay pangalahon nami dang mia di bagasan holong. Alay hatam di Arianon paingotok kami. Molo totong hutan kualomo kami do hasa dauni. Ikot tarida mari tonga-tonga ni parngoluan nami marsada di bagasan ho. Patulus maula Allah mani roham. Asa totong Tuhan
gabe tari dan aktu diri nami saling membangun, saling menerima. Dia kahalobia do di haurangan. Nampai berbeda kami, alai molo saling masih jakonan. Di sini Tuhan perbedaan ini sangat indah sekali. Alani Tuhan todim todi perbedaan mana margogoyho kami. Asalam tahu kami papatarhon harajomu. Mari hite kaulo nami siganu pari. Nang pedok wadopi kami nuang situasyon. Di masa pandemi COVID sapusia lumobi di PPKM darurat. Napi na masa ni pamarta nami. Demi memutus mata rantai COVID narong wadopi kami. Porsedo kami Tuhan borat. Dia karuas ni huriam di kami salutna. Alai molo hupasat kami hualu-aluho kami hupasobo kami diri nami tuho. Di situ kami Tuhan lamang atusi lambar gogo. Alani pake matuhan kami. Lehon mapikiran na torang tu bagasa kami. Asa tung malo bisuk. Lumobi akhirnya nami mamake. Aka pasu-pasu na nelehonmu. Hobar to keperluan. Itong atongan ka keluarga pe. Unang luas badeli kami Tuhan, unang luas putus asa, unang luas stres. Gaya madabu kami to kaparsahiton. Ale mari kami bangkit. Marhite-hite hatam di bagasan Arianon. Margogo mahami patuluson. Akalomo ni roha marita kolon nami sigano pari. Akan namar sahit hona pamalupon. Akan namarukil hona mga puli. Akan nagalili hona mugogo. Di akan namangulahon pestalas ni roha patulus Tuhan. Tung songod dia pe aturan pemerintah nami. Loas makeluarga. Lumobi amanami keluarga situ nami ter pangaribuan inang borusya nipar. Asa totong las lohana sida lahu majakon songo dia pe kana masa di pamasumasuon ni anak do nanang parumay na sida. Ima tangyang Panginoon nami say patulus malomon ni roham di bagasan kami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo matangyang nami. Amen. Tapuji matuhata, marede mahita, hutma tapapungu peliata. Tatangyak mapeliata alede bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salu sileholeo na denggandot nasaw libasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti asa parhasyang hami pilihanon. Pati bulon harajaw mo ditongatongan huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalah mutada hami godang ni sileholeo mitu hami. Asal girgir hami madok mauliate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ku
ale amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajonmu. Sai saut malomoni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama buina tuita jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan de batama buina tuhita. Jala di pasarhon madamena tuto ditabe. Amin. Horas madhita salutna di pasu-pasu tuhat tama parsaurata di masa sadarion jelas saya margogo mahita pinargogoan itu di porbadia laho madalani akar yari tabe. Shalom.